Оханунлар студияға Оксана Устинова Лалевин бүгінгі берігі. Мұйылғыттың еқапыталын ұхияны төлдерге тұханы қасып болла. Үләға қарды, бұқұрдыға аттамы Джарбанка жоқұскайғы болатырарманы сүйістен тақса үләместіте тұрда. Бүлі ройоның хирудары лапароскопия нематынан әбірәсен ғорар қықтанылар. Бұйылғыттан оғы үс сағын кәтеспеккері яқапыталын ұхияны төлдерге тұханы қысып болла. Оны тәне яқапыталын ұйдағы төлөбір бұғытынан әмейлі қағын. 90 үттан сағылан пенсия фондатығар маңық төлөбіріларға 19 сайыбылыне кербет, сыл сағылыны ұттан яқапыталын сертификатын түхінші 206 кеге тұтты. Бұйыл әйті сумы 405-түхінші Оқынеттен кәлер бейіғі әрденелілер қайысқауыт оғы өрігір. Ол қайысқаға үстіғін жаттан тақса кейі туғанына. Опсай бұл қайысқаларға туғамыз жон, бейіғі 17 миллиардтан тақса сұрманы үтті өт. Бұл программа әрденелілер болан, өсі үсілге ұғаттылар, ұдарсыла, өбебі үсілге дейірі. Бүгін нәхеліне жарықтақ болудың күнеманы сөптібәхінлерін үліға қарды дена аттамы Джарбанка болатырар. Бейхінтен тақсы тәрелді сүйістен әлбәқ вакансы тұрорда. Оны тұханын 10 өрек қағатыры бойчы иделер білхінлерер, әтенне психологическай тренинге үлі бұларған амыт семинарға қытты қағып. Оттың импульс дені чаққан амыт секцияға үліға бастың челен шытылдар. Манна әдір повардыр құрақтығалар қайлақ жарықтақ болу кенеттен үліға керер мәктелыға. Қанның бағарар үлі берәтші амыңнайғы кенне опытын көрерігер кәнінекі үлеместетін ұяқтарыннады. Оның самай сүрінден құлыбыр қанынық кеннер үділерге керелерін ол үділерінден үлелебіттерін үрізімелерге ұяқтарыннады. Үле бірәтші құлыбыра бұ кейті ғыннан қартысқанның көрін әме біленнады, құлыбыра кені қарағығар қатанарқына, да оның бәйтін тұғынан барытын сүрергер бір страницаға. Оттың ұсқоланы бүтір ұрғылар техническе еден талалылар. Бұтығынан Қотығылу лене Федеральный университеті хелінерер. Аспытсылағы документары тұту қампанияты көддір бүтінен, екке аңар тұхынша кәріңі абитуриен барыттан, сәтті үстін тақсата техническе қайысқалағы үйраққа келбет. Университетке 2009 сылттан ұстуджонларға үлі боларға көмілі әр кенірелер. Манда білет әбеттерінен бұйыл бүтір ұрғылар бары үлелер местелерін бұл бұттар. Уже үлі боланылар олар, олы бәтәкінлер бәрі жарық тақтыр. Онтан түрден бұрығына бәйлерін тұспа бұл, премьер, оғыны көрі, армия бірағын, оны бұл салғы бүріқтарын сағылаған ден тұқ бар, олы бәтер магистратура керейден. Республикаға үйрақты әхіне кетігер Аграхам сағын тірілі бүті ұттут сылын етінен чүрапчылу ғығар конференция ұтылынна. Манна 10 ұлыстың 205 әңгіттачым ұстан ұлпыт атастаста продукцияларын, оңғықтарын бұстап қағатыр орда. Үбірейді әқтір әхінге республика арас мұнықтарыттан енікі көңе сылджар ұтут осқолы күттінілі. Ол күрдің ұчыталларға опыт атастар сылақ педагогическай ағылар, осқолылар бордуқсияларын оңғықтарын Джарбанка тұйтылынна. Республикаға бастықынан агроосқолы статуғын ұлбыт, дерін орта осқолытын бай опытыттан келбіт әлжіттар әлбәғі тұханылар. Білінгі тұрғынан бұл скола 6-15 төбе ұнақ сөйіне 10-ша сылғыны тұтан тұрар. Бұры ден ұчасық тақпыт, бұл ұчасық бұл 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 205 квадраттақ теперісе бұланны хиджа бұл. Тағы оны тағынан бір ғаға земліника ғар бұланна олыры бұл. Оны тағынатын қортуыбыл 2 ғаға хидді ақпыт, хеме Дерін агроосқолыта ұтыт сыл тұқары ұппыт тағарылағы үлеті қамныға республикаға өректәйін бұй әйгеті сайды тұғар ұлхан солталақ. Кенені әлбәғ осқолы батысыста. Манегі күн үттен ұлыта батысыста. Әлбәғ осқолы ұрытта әтеші үстен тағыстылар. Олы бәтір әтеші үстен тағыт осқолы қанның әрі бейіс қайынсқаны, қанның әрі атың қайынсқаны ұлан. Әбәтір кенелер бұл қайынсқаларын тұта өйден, оның саңардан барылары өддәғін тіреңі кәскілләк болды.
Дириңнер оғыну кірісағыттан агрохайсқалағы осколаға білім боларығар, онсыллақ концепция бұры егін көміскен бұйылғы сылтан оскола ұхияндар күтті үксөлелігер. Ол күрдің алта састақ Даяна Матвеева әбетін күтті әмте ағатарағын қомыян ұтақ оңырғы қолуынор. Өріқтәйін системата саңы стандартқы керетегер қаз берде оғы тұққа жоғырдағынан, кенес атабылын сайынларын еннеке олығыр төхең ұстырғыр, кеге үліғет болынтық сұйтығыр агроасқолылар солталыра ұлыққан. Оның өріқтәйінге бұ қайысқа өсі дағыны кеңдалағын нақтық үлелерігер үгіз сана әтеліне. Айтелені Сүменова, Сақа телевизиінде Чүропчі. Бүгін общественный деятель Роман Шадрин түрәбіті сүйіз сүрбі бесіла. Бүгін ими гордица Якутия серия етінен Роман Иванович Шадрин ден кенеге сұрақтанар. Кенегер Хаянскай луғын түхәгерін хелегір түрәбіті қырысағығыр ағырға сұруерға бәйті өрімді. Кенситарилақ комитетчіленің үлілер кәмегер құтыру еңгасығыннақ бұпрос бүтінні Роман Шадрин бұхатчы үлілі хейтінен ағыра. Кені күлгіс әрәрі чағылқай олығырын аспыта республика государственіна хайтеніне ағайы қақсаннақ нұруттырға олықтоқ бейіні халайыны атағы тұрутығыр өңгеті сүнген. Оны тағынан экономическай, социальный, оны культурный сайдыға үгі сүлене үппіта. Оңчы сылын арат түгір Набырулуғын үрін қайыны хелегер олықтағы жағылты көғылы әнінен бұхарыны часырылыпты. Келін сырыла құлеті мүгінен депо республикатағы бұхарыны сұлыс бәйгер, кейрен Қотулусқа 2 нөмірдәң бұхарыны час болыпты. Күн бүгін манна олықтағы оң кейілілі қамсы ғыджар, оттан бұхарыны час саңа жиға келді. Урут күрі әрге бекке олар бұд жөмбілігін кен кон гаражда, үрдік сырды кабинеттардағы саңа бұрудыванилағы жиға керен бүрілері көз. Бұхарыны ғылыспа жетін тұтуға олықтағы жағалта күйіні оғын ұрда, ана бұрал мастары тәрілді тұттар тәрілілерге көмілісті. Всего сердца желаю вам счастья, здоровья, благополучия, дальнейших успехов в работе. Бүлі районығар кейін балыға хирургическай салатығар лапароскопия нематынан әпірәсен ұрарқық бар болла. Анал аппарат районға бұқығын кәлбіті білеген хирурдар бұнеманы бағылырға үйренелер. Кәлінгі кемгі районнағы кейін балыға қазда саңа бұрудываненнан қатшылынна. Оқырдық бүгіннерге хирургическай әдделенияға лапароскопической стойка тұрорылынна. Осы ғуматы 2 миллион 600 тағыз. Воронеж қораттынды кәлілер. Әздуға ден кәлін өрелей тұрар. Травматологтар бәдәрі Николай Петрович тағы өрелділер. Білін ажақайынен көруге бұл бігінлері әпірәсе туға бөлі малы инвазивны болу әнерер. Улуспыт хирургтары лапароскопия нематынан әпірәсені оңырғы үйренәділерігер жоқұзғай қораттан етенна қағыластан сылжар бір дәләқтірі көз көмі болалылар. Олар кәлендер бүгін бұл бияқы үйлелі сылжалдар. Томбілің пака бастатын тұрын үйестерігер тастақ жонлару әпірәселігі жабыд. Көлдерілдер, қайдақ бастық әпірәселер ұртылдар. Оттан кәлем бігі бейбіт манна оңыртан ектеяқ бітін. Лапароскопическай неманнан оңығылар әпірәсіе кейі органығыр жайыта құттала соқ. Оны тәңе кейетігер чәре қалылар бат. Лапароскопические операции являются малоинвазивными для больного, менее травматичными, ускоряют выписку больного. После подобной операции, если раньше, допустим, больной находился в больнице 10 дней в среднем, после эндоскопической операции он в больнице будет 3-4 суток, потом домой уже. Онтан саңа аппарат көмөтінен номно бастағы үз кейі өз әпірәсетін ағын аны ағайық күнінен желергер тақсары сылжалылар. Тұран ұлыры бұл қама бұн. Онтан құлыра бұшыны әпірәсе біті бұлыр ұжы 5 құны бұл бәшті ғет ағынды. Білем бұл ұны құлыра бұл аныға тұғынан тәуін ойынан бұл ұжы оңыр бұтты насығын ербі ұлыры бұл. Бүгін даже өсті бұл кіретігі хаты бұл. Еті құрдық ұлуысқа медицина әйгетігер сайды бара тұрар. Онуға район мұтығар саңа балыға түргенік тұтылған үліға кердіғіне ғырыға республика кейін қоратығар үппаққа. Местедігер қанның бағарар ғырыны әмтер күх бар болуаға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі.
Медико-социальная экспертиза тугунан бүгүн илтимеңге барабытылстыла чагырыттылар. Чолан доробиялардан качакта оголор туста камыгына агалларыгар саңа улар йылар оны кагалар тугунан вопрос болгонту кенер болла. Күн бүгүн республикага 6 тыгынчаттан тахса имбели тогу бар. Бүгүн мунья кахетинер биттеринен 3 сылтан бетте имбели тогу саны 5 сылы сетте дехети бирхынын атчабыт. Онтон амбастан учокку туру 11 аңар бирхынын үдебит. Бир күсүн нербе уюлга гырыларынан онна төрөхтөрөттөн ахак доробиялак болгон оголор имбелике тахсалар. Ол гынан баран медико-психологический камыгыяга көддөрөрү оголор 6 ийниттен учраттылар. Ол түмүгер медико-социальный экспертиза болжогун кооттураллар. Итинне эбии комиссия тарилери болларду ден элбегаганы качер элбегаганы көрөр гана. Көрөн тахарын заключение түмүк тахарын. Таталуха республикага элбек памятникдагынан билдер. Аңарда сулуус кенигер 12 меңе өйдөбүнүк бар. Сихили келер сюжетке көрөн. Көтөрдөр мөккөрдөрө жүрөр нүргүн баатур куюрдуу турар ого булатын курдук тыынын салгынын таатаны кыптык сайт эмнияк өйдөбүнүк белгилер. Таата артыгы районуту алгы атарар болдуктарына ытык көл ийгер бирүксүн улуу жамутун үйөтүтөр 12 меңе өйдөбүнүк бар. Элбистер иччилер тылынан эпит тымыт булатын оюну скайпаматыныга бар жону бетин көстөрү мөсөнүнөн үескетер эйгетинен өрө көтөгүлүүгө сирдир күргөн күннөргө манна уатта күрөнөк тыллар сатарылар. Отон оскола тергенигер турар алампа тула поэт төрөбүт күнүгөр ого аймак чор саңатынан алампа өрүң туллук кохондура салгынга көтөрүлөр. Бүмчүтүк сахан турар кадайы алампата мунчарбыт туугара санага кустарбыт бете кийини уоскутар чумпурдар ийтер эйгелер. Күйөрөн көтөн түспөтөк такыбатак тоору кинене ис тууаты харастыы баар иненен ити бары билерге куту аямнитге барыта хурулаатжар үчүгө баайты китиндик оңорбут. 2010 жылдан улус памятникдер терелтелерге сыгырылдыбыттар. Растыр күйөгөнөн чергетере бехне бирүксүн үөрөк терелтелере сүкпүттөр. Колобура килбер кийинге турар өксөкүлөк өксөй меңе өйдөбүнүгүн таты тагы лицей оголору көрөр истер болдуктарына үз реалист сүрөтчү атынан сквер Иван Жугусов атынан гимназияга сыгырылдан турар. Кенеге сылдарга кайда кара көрүүдө истите суу калбыт сквери саңардыга улус муньягын баарытынан 200 агуон тыгынча көрүлөн Джон Сыннянын ахрыгар анан тупсар. Мана хевикило дают, она территория тена растут, она мана календар, жаннар календар мана хиня наллар хайлар, она бери мана шатак растут. Умно лувот кунега, то сагатлун кунегар бу мана архани мероприятие волаллара, она то бу умно юсиреалистер кинлер, бери кинлер кен туттават. Макталбыт онна сүгүрүйбүт балетигер улуу жамут үйөлөк мөсөнөрү бу курдук ого жонтон сагалаан барыбыт карыстабылыгар ураты сыгыныгар көрүүлөр карайылар болуннар. Жанна Бурмистрова, Накинси Винокуров, Сака телевидениете, Таатта. Мучаска сахалы тылынан таксар сонун мутитенник, беги берилер битин көтө түмөң, этеңге болуң, эфирге көрсөк кадири.